Pulang dulu ya, Oh Be, ya. iya, Neng. Ya. Oh. Nah, makasih ya, Ya, Be. iya. Makasih banyak. Makasih, Jangan lupa maaf. tanggal 8 ya, Be. Ya pasti itu ya. Ya. Oh. Pamit ya, Be. Ya, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pagi jalan ya. Ya Allah, Ucup. Kenapa, Ucup? Ya Allah. Anak gua. Cepetan Kenapa lu anak sini. gua? Anak gua lu apain? Lah gua kagak tahu. Lu emang kerjaan lu mulu nih emang. Lah kok gua Kelakuan lu harus- emang. Lu, Eh. lu emang kelakuan. Eh, buset lu dengerin dia ngelaporin lu gue yang diomelin. Yuk lagi yuk. Ngapa anak gua gitu ya dari sini ya. Ini Cup. Ah, Emang lu kelakuannya. Udah dari sini. Lah gua kagak tahu. Lu apain anak gua? Lah buset, gua udah tahu. Nol laporan itu sembarangan lagi. Lah emang lu emang kelakuan lu mulu ini. Lah, Emang orang gara-gara lu mulu emang anak gua diapa-apain ini. Lah ini orang gila kali dah gua Kenapa kagak itu temen dia aja tuh, ya sama. Allah. Lah, buset. Tang ya Allah. Udah lu gimana tuh ceritanya dah? Aduh, bagaimana sih bagaimana anak gua? Lu juga. Gimana? Lu siapa? Hah? Lu mana? Oke. Anak seberang, Be. Hampir. Bagaimana? Lu cuma berdua. Ah, udah ini siapa nungguin dari tadi. Jangan bilang au au. Ini udah dapat first score Ya kita. Allah bang, bener bang. Alhamdulillah nih bang, kalau gitu mah. Lah ijo aja. Ntar ini urusan siapa? Soal sewa segala macam udah ntar gua yang bayar. Ah, iya beres ya. Makanya tuh ntar anak buah lu tuh suruh cepet dah. Ya, ntar deh saya bilangin deh ya. Eh bang, lu dengerin nih gue punya pantun. Gua dengerin. Tai lalat warnanya hitam, ada di muka jelas kelihatan. Punya silat bukan buat berantem, tapi buat ngejaga suatu kehormatan. Eh, Bang. Pici gua warnanya hitam makanya dipaksa karena nggak muat. Terus, Gua paling benci yang namanya berantem, tapi kalau lu paksa apa boleh buat? Oke. Eh, Sang. Sekali yuk, ini sekali yuk ini anak kecil.